Vous qui écoutez l'écho des soupirs dont j'ai envers épars nourri mon cœur, au temps de ma fautive jeunesse où j'étais un autre homme qu'à présent, pour mes pleurs d'hiver et pour mes discours entre vains espoirs et vaines douleurs, que celui de vous qui connaît l'amour soit compatissant et même indulgent. Je suis, hélas, certain que ma conduite fut longtemps la risée de tous, si bien que je me fais souvent honte à moi-même. La honte est le fruit de mes errements, et le repentir, et le clair savoir que ce qui plaît au monde est un court rêve. À la saison où le ciel va rapide du côté de l'Est, et notre jour vole vers les peuples qui l'attendent peut-être, se découvrant seul en son lointain bourg. La vieille marcheuse, bien fatiguée, hâte le pas de plus en plus pressé. Et ainsi, toute seule, quand sa journée s'achève, elle peut être consolée par un bref repos où l'ennui s'efface et les mots de son long trajet passé. Hélas, pour moi, tout le malheur du jour augmente avec la nuit quand vient le départ éternel des feux. Quand le soleil roule ses roues de feu pour céder la place à la nuit, une ombre s'étendant à partir des hautes cimes, l'avare bêcheur range ses outils et par sa chanson alpestre libère les pesanteurs des journées en son sein. Il place sur sa table sa si pauvre pitance, comme des glands de chêne, que l'on fouille tout en les couvrant d'éloges. Chacun trouve un temps de délassement. Quand je n'ai pas une heure où je pourrais non pas me réjouir, mais me reposer de jour ou de nuit. Quand le berger voit les rayons du grand astre taper sur l'abri de sa nuit et les régions de l'Est s'enténébrer, il se lève et, armé de son bâton, à travers l'herbe, les sources, les hêtres, il fait doucement avancer ses bêtes. Ensuite, loin des hommes, il va joncher de feuilles une grotte, un refuge. Il s'étend sans penser et il s'endort. Et toi, cruel amour, tu m'encourages à suivre d'un fauve qui me consume. La voix, les pas, les traces, sans le saisir, il s'enfuit en nuée. Quand les matelots, dans une calanque, viennent se reposer dès le couchant, sur le pont dur et dans leur tissu rêche, moi, quand dans la mer le soleil se noie, laissant dans son dos l'Espagne et Grenade, le Maroc et les colonnes d'Hercule, et comme avec femme, le monde entier, les bêtes, oublient tout leur malheur. Ma tenace douleur n'a pas de trêve. Chaque jour ajoute à mon désespoir. Depuis que cet état va s'aggravant, 10 années ont passé, et je ne sais pas qui m'en sortira. Comme de les dire épanche tous mes mots, je vois les bœufs rentrer laissant leurs joues après le labour quand le soir s'avance. Pourquoi jamais ma douleur ne s'apaise, à aucun moment ni mon joug ne cède? Pourquoi mes yeux, jour et nuit, ne s'assèchent? Pauvre de moi, pourquoi ai-je fixé les yeux le premier jour sur elle? Pour la graver en pensée dans mon cœur, d'où rien ne peut, par ruse ou bien par force, l'arracher jusqu'au jour où je serai à qui démolit tout. Et il n'est pas sûr que même ce jour. Chanson, tu m'accompagnes du matin jusqu'au soir. Je t'ai contaminé. Tu ne voudras plus apparaître aux autres et tu fuiras les louanges publiques, préférant les sommets ou méditer. Ainsi, cédant au feu, je prends appui sur cette pierre vive.